Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chinga sintenchiani koma ano ifeyo ngati Malawi munomo kuti tivolesa ba Dr. Joyce Banda tiva kukoma kwambiri chifukwa tinava kukoma 2 years yokha tinava kukoma ziko lero linasintha zinthu zinali bwino kwambiri chiti chonse chinaenda bwino forex inasowa mafuta samapezeka zibaba makona palaini kudikira mafuta koma mara angolowa mboma chiti chonse chinakhala bwino chinali mutendere. So ulamuliro wa Joyce Banda anthu akhoza kudya nawo bwino, anthu akhoza sangalala kubwereranso mchimake ndipo chiti chonse chikuza kupayenda bwino ndithu. Ayi inu mmachikonda chipani cha PP chifukwa chani? Chipani cha People's cha PP machikonda ndi mtima wanga onse chifukwa cha usogoleri wabwino amene Dr. Joyce Banda. Auri ndi Samaria? Ndi Samaria wa chifundo ndipo ndi Samaria wa chikondi mulala khungwa mayi amene yuyi. Ayi chabwino. Ayi zambiri tiona nkatimu. Zambiri zili nkatimu. Inu mayinda? Ine ndine mayi Lesi Akajole. Akajole Mayi Kajole ineyo. Chairlady wa Lilongwala Band. Lilongwala Band. Mayi Kajole, chairlady wa Lilongwala Band. People's Party. Weni. Lilongwala Band. Weni. Tatakoza kwa vipi? Kafe Maulidi. Ayi zambiri ndiliziva nkatimu chifukwa zimenezi titolera kuti ndi zachilendo chifukwa akhumboka chali omwe anakhala vice president wa Joyce Banda akubwera otsatira chipani chawo malo ano zimenezi titakunena kuti tumene coincidences chifukwa tonena kuti akhumboka chali omwewa anali mu mgwirizano wa ku Northern Region umene amautcha kuti Northern Alliance umenewo anali mu mgwirizano umeneko koma zikuoneka kuti samamvana zina zake kumeneko chifukwa cha ma conditions ena amene DPP kupereka kumenekoko ndakuti sanamvane pa zinthu zingapo ndi zachilendo ndithube kuona akhumboka chali akubwera kuno otsatira awo akubwera malo ano komanso pali chembekezo kuti wakhala akubwera ndi Joyce Banda komanso zitasokhala kuti si zachilendo kwenikweni chifukwa awiriwa anayenderapo kale limodzi. Chimene chikuchitika kuno nkuti anthu akukhamukira lole by lole akubwera malole anthuwa akubwera malole. What Cafe Maulidi is telling us nkuti watsinidwa khutu kuti Dr. Joyce Banda akubwera kuno what we don't know kuti kodi akhumboka chali akudzatani Joyce Banda akubwera limodzi chifukwa chani komanso chifukwa chani atumiza ma supporters awo malo ano kuti azivinira limodzi ndi APP ndiye timva ndithu mkatimu ndiye what we know this far nkuti akhumboka chali akhala akufika pano ndipo ali shoulder to shoulder ndi chipani cha akuimba nyimbo limodzi kuvinira limodzi ndi uthenga wakulu umene kuti china chake ndithu chichitika koma pa nkhani ya running mate sunganeneretu Brian atha kupezeka kuti ali kuno zinachitika zimenezo 2019 apita munthalika anthu anali atayikira kale kuti aya kupita ndi wakuti atenga wakuti koma kunakapezeka kuti afika ndithu pa roundabout ndikutenga munthu wina amene anthu samayembekezera ndiye nkhani ya running mate sunganeneretu kuti wakuti akupita ndi wakuti. Imangofuna kusamala kasuti pabwino wika kasuti phone yo charge bwinobwino phone izikhala kuti 100% suti yabwera kale kulonda idu ndiye DB ndiye ujani urali nakonzeka ine masuti awiri anali ready chifukwa suti amene atakuimbire phone igone pa chacha mamawa ngati phone imachita zina zake kuti mwina siyitana onetsetsani kuti muyike koyitana chifukwa suti wa running mate umapezeka wina kwango kuimbira kuti atatiyeni atikumane pa Golden Peacock Anzatu Wanda Msisha komanso Wayana Chunga, they are on the other side of the hall. Timafuna kuti akupatseni moni atifotokozerenso zimene zikuchitika kumeneko tibweranso posachedwa apa ndife. Let's hand over now to Wanda Msisha and Wayana Chunga who are on the other side of the hall. It's about time. Chunga sana konzeke. Chabwino. Ndi Timafuna tikambeza security.
nkhani ya security bwanji kuno kuno kuli chitetezo chokwanira ngakhale munthu kuti ulowe pa chipata cholowera kunoko ku BICC ine mama ndikufika nandivuta ba security kuti mukupita kuti nachita kuonetsa kaya ID kuti ife tikupita ku Meki nde ukamalowa ndithu pa chipata chimenecho kukumakha ndithu mafunso kuti kodi mukulowera kuti ndikudziwa zoti kuno ku BICC kuli ma meetings ena komabe akuonetsetsa kuti pa chipata chimenecho maka chipata chimenecho osati chichoyang'anizana ndi Capital Hotel koma chipata china ichi chimene chili msewu umene omwe umalunjika ku State House akuonetsetsa kuti alesa amene akulowa pamene pamufunsa mafunso kuti akuzatani sizoti wina alesa angolowa ndi galimoto yake kuno akufunsa mafunso mukukatani kumeneko ukafotokoza kuti ndikachita chakuti ndi pamene akukuloleza kuti ulowe muno mu BICC komanso kungopereka chithunzithunzi kuti kunoko malo ana amene tayimawa kumbuyo kwathu kuli apolisi pamene paso pali apolisi amene akumaonetsetsa kuti galimoto yosati zizingolowa mwachisawawa koma pazikhala dongosolo lake pamalo amenewa kuti mkati mmenemu mulowe galimoto yoyenerera kulowa mkati mmenemu komanso mulowesa anthu amene akufunika kuti alowe mkati mmenemu ndiye kukamba nkhani ya chitetezo ngakhale komwe ife kuli makina athu kuseli kuliso apolisi ndithu ochuluka kuonetsetsa kuti kumeneko konso kusachitike zachipolowe anafotokoza kale anabeontali manja make sure person dzulo kunena kuti malo ano kuzichitika zinthu zambiri ndi malo oti pakuchitika be zinthu zandale ngakhale si malo a kampeni ndi amafotokoza kuti ngakhale anthu ena kunjako adziwe ndithu kuti pamalo ano pazikhala pakuchitika zinthu zosiyanasiyana kuti mwina anthu otsatira chipani kuchuluka kwambiri ndiye mu statement yawo dzulo anachenjezanso amalawi omwe angakhale ndi chidwi choti afike komalo akuno anawuza kuti akhale ozindikira ndithu kuti kumalo ano kukhale anthu osiyanasiyana ndiye mwina atha kusankha kuti ngati sizofunika kwambiri asachite kubwera ndithu kumalo ano. Taona mmodzi mwa akuluakulu chipani cha Peoples amenewa ndi Bambo Bisika mwaongoka mawu ndatokoza chuchiti tukuonera likongoka wa inu kuti tukuonera inu likuongoka kuti mangosatira mmapazi tikale udiyangane dzuwa ndaona kuti muyenda so ndi mphongoso zikuzikulu ndawi ndi nthawi yake umbagalo muno ngapunthwe apezeke kugwira mkono a Joyce Banda akuyembekezeka kufika mmawa uno. Yes. Tiyembekezere zotani koma udindo wanu ucha kuchipani Vice President. Ndi Vice President? Nditwawa. A President akale Dr. Joyce Banda akuzapereka lero mapepala kusimikizira mtundu wa Malawi kuti sijana panga 2012 zija alokonzeka kuti achiteso pachandali pamavuto omwe watu apa tisaiwale yayi anakonza tizimezi pano akubola sipano zatsikimizira Malawi kuti tandioneni nnayesera tupanga zimenezi mbali anga ndinachita ntchito za manja anga zichite umboni ni ntchito imene akubwera lero kuzapereka mapepala kuti ayime pa September pano ewawa taonanso a Freedom Party pano chuchitika nchani anthu ofetu takhati kucheza bwino kuyambira pakanthawi mpakana pano kucheza bwino ndithu ndi a Freedom Party kwambiri kodi Freedom Party sidachoka mu pipi momwe inachoka mommo ndi sizimavuta kubwerera kuchisa zinthuzi abwerera izi zitikoza kuziona sogolo mmene ziyendere koma ubalewu ngwabwino ndithu takhati kuchezerana azi political parties kodi ife timacheza ndi azipani zambiri mwinanso mkati muno tamafunde alimo anesa ndi gulawo muno lili mkatimo muonanso muna achilumpali mkati momutu utsogoleri wa a Joyce Banda ungatithandize motani ngati dziko atakhala kuti awina upresident poyamba ine lusimikizeni kuti ndikayiona list ija mtsogoleri amene angazisinthe zinthu zimenezi ndi Joyce Banda tried and tested tinazoona tinafika pa 2012 tili pompa tinaonene 100 days zimene anapanga komanso ma connections ndofunikira dziko lonse koma president wasosika kumale kokha kuno yayi pa dziko lonse la basi if you want to be a president be connected uzithabe kuziwa kuti kodi pamavuto akuti amene angandithandize ndani tikakumandivuto kuti tingalithamangise bwanji ndipo ndepati mabati anopanga press uziaziwa has that experience and has those connections be assured kuti mwasogoleri mukuwaonawo kodi pali chigulu cha zibambo pene pachi ndiye pali zimayi mmodzi
mayankho a Malawi ali mutuku mujatu. Ali mutuku muja. Mayankho mavuto mwana wo. Mayankho ake ali mutuku mujatu. Do ya Joyce Banda. Tukake timeja. Dr. Chris Daza. Nice to see you once again. Nice to see you, Titibu ino mulibanji. Inu mwalo wa pipi ipo sajidwa. Kodi kulowa kabeza kalabani. Yeah, pachene nandi Japan. Ndi Japan cha taipanga register ndobwera kupipi nanga sina choko pipi ukamba Japan manage. Okay. Yeah. Ndiye akulandira ndi bwanji kupipi. Anandira ndabwino kwambiri. Okay. Chifukwa jani munaganiza zo tetsa Japan janu nkubwereranso kupipi. Pali zifukwa zingapo. Yeah. Zinthu zimakhandi nyengo. Ine ntaona kuti amayi akuima. Yeah. Munthu oti ndi mayi wako. Yeah. Komanso kumbuyo kwa ali president anandipatsa unduna. Yeah. Naona kuti si chinthu chabwino ndikapikisane nawo. Okay. Koma ndajoine ndapatse mphamvu. Yeah. Kuti iwo akawina. Okay. Ndiye kuti atithandiza. Mene tilathandizira akale mucha fuka dziko lidakozeka ndithu. Nza serious zochitika lero. Zalero zinza serious kwambiri. Okay. It cannot be more serious than this. Okay. Aiti kufureniza bwino zonse Dr. Chris Daza. Papita nthawi tisanaonana. Tapapita nthawi tisanaonana. Teachers are with. Thank you very much. Amene Dr. Chris Daza amene ada tetsa Japan jao ndikulowa PP. Naona uku paja iwe ndiwe kazitape wankulu pa times pano kazitape wankulu ndiwe watolanji naona unaenda ende. Ayi koma ndimatolanso zomwe amanena iwowa. Atazawa. Ataza ndi a vice president aja zikungosonyeza kuti anthu ma statements awo akutanthauza kuti alowa mu mgwirizano. Zikutanthauza kuti alowa mu mgwirizano komabe zoti awatenga khumbo kachali ngati running mate sitinganenebe koma ma statements awo andi tinene pano kuti ife pa Times TV pamaso pa radio sitikunena kuti a Joyce Banda atenga akhumbo kachali. Ayi ngati atenge timva mkatimu. Koma what we know nkuti a Freedom Party ali pano. Awakudutsa kumbuyo kwa a Freedom Party ali pano. Komanso zomwe tikudziwa zomwe tinganene pano akuti mtsogoleri wawo akhumbo kachali abweranso pano limodzi ndi mayi Joyce Banda koma sitikunena kuti awasankha ngati running mate zili zonse zimatha kusintha chilichonse chitha kuchitika ndithu tinakamba kale kuti ena amatha kungomutenga running mate pa njira oti sanali limodzi pa tsiku limenelo nde sitinganeneretu koma momwe akunena ma statements awo anthu azikuonetsa kuti ali pa mgwirizano zomwe zikumveka ngati zachilendo chifukwa akhumbo kachali posachedwa apa anali mu mgwirizano ndi Northern Alliance koma zonse tizione pano tsiku la lero ndi tsiku lotira pamwamba kwambiri tidziwa zinthu. It's a week of surprises. Ena Atsekula Mmimba, ena asangalala, amtali manja dzulo amanena kuti amene akhumudwe aonetse kuti sakusokoneza ufulu wena, amene asangalale aonetsenso kuti sakuwononga ufulu wena. So between now and the 30 July pakhala pakuchitika zinthu kwambiri chifukwa ngakhale na akuluakulu kuchipani komweko sakumadziwa kuti kodi president wathu asankha ndani ngati running mate ndi zinthu zoti nthawi zambiri zimakhala mu mtima mwa president amakhala kudziwana ndi munthu amene agwirizanayo kuti iwe aisete tikakumane pakuti amakhala kudziwana ndi zinthu zoti Brian anthu ambiri akhumudwa chabwino ati tikudziweni. Ine ndi Maria Jika. Muli pano kwa gwanji lero tikwaperekeza amayi kudzapereka nomination papers. Yes. Mwachoka kuti? Ine ndimakhala ku area 22 kulilongwe konkuno. Kodati nyamataso ku PP kumulikwe? Ife achinyamata namene tili patsogolo ku PP. Apa mumandiona amu ndimamuyimbira msanga amene ali Deputy Research Director Alefa Chisokesa. Ndi wachinyamata kwa basi. Moti mukakhala ku PP mukuona kuti amayi awina? Ife amayi ali patsogolo. Amayi chigoli akugoletsa. Ulendo wake nduno. Kulilongwe kuno kapena kuti ku Central Region mungafotokoze bwanji chipani cha PP ndicho tani chili ndotsatira nditho chuluka? Otsatira tilipo chuluka kwa basi ndipo iniyo munakalipo mpano muona. Palibe amene akubwera kuchoka district ina iliyonse tonse amene tili pano ndapa Central Region pano. Nde inu pano muona kuti ndikakamba ndipakama mwina siziveka koma mumva bwino mukaona anthu. Tathokoza kwambiri ndithudi pamene pwachinyamata kufotokozerapo kuti abwera kuno kudzata. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.